1 plus 1. 2. Tama, kain. 2 plus 2. Tama, kain. 5 plus 5. 10. Tama, kain. Isa lang. Bili! 10 plus 10. 5, 10, 80. Tama, kain. Hehe. Nang. 5 plus 5. 10. Tama, kain. Hehe. Mahirap naman. Sige. Na. Bili ka. Anong English ng people? Tipo, munan. Mali. Oh, gagaw. Gagaw ka. Anong English ng mata? Ice. Tama. Anong English ng nunal? Nunan, pimple. Tama. Hehe. Anong English ng ilong? No. Nose. Tama, kain. Yay.